Сайре дика хилда шун, мехкахой, керда хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: КӀури-Юрта хьалъеча объекташка хьожаш инспекционни тохкам дӀабихьар мехкдас. Мехкацара къамаьл дӀахьош кхайкабаьча латкъамах эргдаьннад Аьхки-Юрта бахача наьха вахара хьал, керда никъ болаш латт юртахошта. Шахьара хьал тоадара йолча программа гӀолла бахархошта салаӀа моттигаш хьаеш латт Наьсаре. Цигара белхаш мишта хьадоал хьожаш хилар тха съёмочни тоаба. КӀури-Юрта хьалъеш йолча массехк объектага хьожаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Иштта терко йир цо тайп-тайпарча гаьнашца аэропорте тӀабода никъ тоабара йолча эскиза. Цул тӀехьагӀа региональни ФМС-а лаьрхӀа гӀишло хьалъеча даькъе вахар. Цигара гӀишлон белхаш кӀиранди дийнахьа дӀадоладе аьлар региона кулгалхочо. ХӀаьта ши ди далалехь цу хьакъехьа дола документаш подрядчика дӀакхачийта аьлар. Лорий сий гӀо дара йолча станцен уллув хила еза аьлар мехкдас ФМС-а лаьрхӀа гӀишло. ХӀаьта из шаккха объект унахцӀено тоаяра хетаяь хиларга хьежжа, гонахьа доазув цӀена лоаттаде деза аьнна тӀатехар цо. Мехкда къаьстта раьза воацаш хилар дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀеношта гаьна йоацаш хьалъеш йолча хий цӀендара йолча объекта. Говзанчаша ма аллара, цигара болх боараме дӀахьош бац. Цу къамаьла тӀагӀолла октябрь бетта 10-гӀа ди хьакхачалехь республика хий цӀендара лаьрхӀача объекта къахьегама терко е аьнна декхар оттаяьр мехкдас республика правительствон хьалхашка. ХӀаьта укх наькъа КӀури-Юрта цу хьакъехьа дӀахьош долча белхашта терко е декхарийла бир цо комиссе доакъашхой. Кхоачам боацараш малагӀаш да белгалдаьхе, уж юстара дахара наькъаш тахка аьлар. Дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀеношкара хьаарахуча канализаце хьаухача хьажах тхоаш дахача метте Ӏе йиш йолаш дац тхо яхаш латкъаш ба КӀури-Юрта Висаитова оалача урамера бахархой. Из латкъам байтар цар тха телерадиокомпане хоам бара йолча редакцега. ХӀаьта тха съёмочни тоаба экологе йолча комитета болхлой орцагӀбаьха цу белгалъяьккхача метте ихар. Цига яьккха я тха аргӀанара сюжет. Шоана гур да-кх укхаза доаллар. Укх пхи-ялх шера бала узаш да тхо. Из канализаци цӀагӀа чу хьачуух тхона. Хьажах кор Ӏоделла йиш яц тха. Из хьачуухаш, цӀен юкъе хьачуухаш, я жизнь я-кх тха ер. Висаитова оалача ураме доаллача дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀен бахархой орцагӀбаьннаб канализационни кӀоагаш бахьан долаш цига этта хьал меттадоаладара духьа. Ялх шу совгӀа ха яр цу проблемаца къовсам лоаттабу. Бакъда моттигерча Ӏаьдала оагӀорахьа цхьаккха тайпара хувцалуш хӀама дац цу хьакъехьа. Масса йолча метте хьаух хьажа, санитарни нормашта тӀатовжаш доаца хьал наьха унахцӀенонна Ӏоткъаш да. ТӀехьарча шерашка из сурт гуш яха 40 шу даьнна Мархийнаькъан Роза. Хьале тахан къавеннача дийнахьа 44-м году Ӏояхийта дийна саг я со, мукъа а боккхий нах ба чу. Я жизнь я-кх тха ер. Гуча ма даллара, масех хиннаб укхаза канализационни кӀоаг, бакъда уж а даха дезача тайпара даьха дац. Асфальта юкъе тӀехьа ухаш канализаци йолаш ба цхьаъ, хӀаьта дӀакъовла кхы хала хиннабац из. Ребёнок упадёт, кто будет отвечать? Открытая яма стоит. Уж еррига халонаш тӀехьашка тетте, каст-каста ахча вӀашагӀтехе, биза кӀоаг цӀенбара духьа вахар-коммунальни гӀулакхах бола болхлой бех бахархоша. Бакъда цхьа ди доаллашехь из сурт ший хиннача тайпара юха хьаотт. Ер кӀоаг дӀакхахьа ахча хьавӀашагӀдетта, же тхоай низагӀа ер кӀоаг дӀакхахьа гӀерташ да тхо. 500 гулдаьде, 1000 рублей гулдаьде, цхьайолча хана забиться дича, по 2000 хьавенача сага дилли, своими силами тхоай низаца дӀакхахьийт укхаза ер кӀоаг. ХӀаьта полностью дӀабихьа, ер берригаш кӀоаг хьамукъа баьккха, ер хьатӀехьа ухаргйоацаш латтийта вӀаштӀехьадалац, низ дӀакхачац. Пенсех, зарплатах бахаш нах ма бий ераш, вӀаштӀехьадалац цар. Ер хаттар дӀахьийхар духьа КӀури-Юртара вахар-коммунальни гӀулакхах вола кулгалхо волча дахар тхо. Экологаша телефон техача хьавийр из укх метте, бакъда мукъа вац ше аьнна, сихагӀа цигара дӀаваха хьежар из. Дукхаза латкъамаш даьчул тӀехьагӀа бахархошта орцагӀбаьлар моттигерча администраце викалаш. Цар шоай аргӀагӀа ер хаттар кастлуш юстара доаккхаргда аьлар. Укх наха дукха обращенеш яьй, сиха главайца совещани хиннай, ЖКХ, водоканал болаш бола хьакимаш гулбаь, решить даьннад цунна вопрос. ХӀанз из еррига обращенеш из я, хӀанз я октябрь бутт хьахилча цунна цхьан кулг дала мегаш да цига. Цу тӀехьа укх микрорайонера кхоачам боацараш чакхдалац. Дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀен 10 метр гаьна ваьлча юха а биза латт кӀоаг. Бакъда ер берий беша юхе ба. Деша даха ха йоацача берашта лаьрхӀача учреждене доазон тӀа дӀатӀаухаш цу чура бӀеха хий. Из хаттар юстара даккхар дехаш заведующий массехказа моттигерча Ӏаьдалга латкъарах хӀама хиннадац. Со йолча хьатӀаухаш. Оаха тхоай министерстве массанахьа письмош яздаьд, администрацеш письмош яздаьдар. Тхога хьаяхар фуд, средстваш яц тхога, йоах, хӀанз пока шоана новкъостал де. Средстваш хиннача хана новкъостал де, шун проблема решить дергда оаха. Маца дергда сона хац, бераш ма дий укхаза удаш, ловзаш лелаш. Вай мохк ма бий ер, гӀала хьа ма яьй укх наха. ГӀала хьайича, сона хетарга, ер мо дола вопрос эггара хьалха чакхдаккха дезаш, решить де дезаш да-кх. Бахархошца санна гонахьарча Ӏалама а доккха зе деш да ер сурт, аьлар экологаша. Укх гӀулакха бехке вар хьалаха бехктокхаме озаргва, аьлар инспектораша. ЧӀоагӀа бӀеха моттиг я сона тахан бӀаргайайнар, бакъдар аьлча. Детский садики, нах бахаш бола цӀенош, хьаарухаш йола канализаци, баьхка бола кӀоагаш со зӀамига болаш, переливаться ду цар, переливаться деш, вокруг территории еррига баьхлуш латтар. Баьхлуш латта, баьхьена я, во хьажа йоагӀа моттиг. Тхоай вӀаштӀехьа долаш беса, комитет экологии, тхоай возможность йолаш беса, тхоай закон, Ӏалам, тхона законо сона возможность хьалуш беса, укхаза мераш е езаш беса принять де ду оаха, гӀоттагӀа дезаш хуле, се, ну, виновный саг тхоай хьалаьцача, гӀоттагӀа ду оаха. ХӀанз хий дӀа а даьккха, кӀоаг цӀенбергба моттигерча администраце. Дика кхетадеш да цӀа е хьал меттадоаладарах укхох пайда хургбоацилга, хӀана аьлча массаза а юха хьаӀовдда хий, цудухьа проблема еррига а юстара яккха езаш я. Хамхой Тамерлан, Томнаькъан Светлана, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Спорта хьакъехьа гӀалгӀай къаман цӀи дерригача дунен дӀахазийтача дзюдоисташца вӀашагӀкхетар хилар мехкдаь Евкурнаькъан Юнус-Бека. Белгалдоаккх, региона кулгалхочун вай спортсменашца из тайпа вӀашагӀкхетар каст-каста нийслург. Евкурнаькъан Юнус-Бека ма аллара, спорта даькъ тӀа вай кагирхоша доах толамаш духхьал цар гаргарча наха хинна ца Ӏеш, ерригача республика доккха совгӀат да. Иштта тӀатехар цо шоай карагӀдаьнначул ца соцаш спортсменаш массаза къахьегадеш хила безалга. Кагийча наьха лоӀамга ше ладийгӀача, царна лаьрхӀа клуб вӀаштӀехьаяккха еза, аьлар мехкдас. Цул совгӀа тӀатехар толашагӀа йолча яхьашка призовой моттигаш яьхача спортсменашка гӀо дергдолаш шоай фонд хила еза. Сона чӀоагӀа хоза хетар. Къаманна, мохкана, массанена хоза хетар. Шоаш хьанал хилара Дала иштта беркат хьалу, хьона а денна, укх зӀамсага а денна, беркат хьалу Дала. Денни бусси къахьегаш, къахьегаш, къахьегаш боахкаш хилча. Хьа нигатага хьежжа Дала хьалу хьона из. Потому что шоана беркат хьаденна, дагӀа из поддержка де дезаш да оаш. Хьажа деш цу гӀулакха. Массанена а Даьла раьза хилва. Мехкацара къамаьл дӀахьош, бахархошкара хинна хаттараш тохкаш а, наьха лоӀамаш кхоачашдеш ба республика правительстве лаьрхӀа цу гӀулакха вӀашагӀъеллача комиссе доакъашхой. Из программа дӀахьош шоай вахара хьал довзийташ бар Аьхки-Юрта баха нах. Цар ма аллара, социальни объекташка тӀабода никъ цхьаккха тайпа а дӀахьа ваха йиш йолаш бац. Из гӀулакх юстара даккха болх кхы ца говш дӀаболабер мехка викалаша. Шоашта яьча паргӀатонна раьза болча юртахошца къамаьл хилар тха корреспондент Могушнаькъан Залинай. Масех метр укх наькъа тӀагӀолла вахачул тӀехьагӀа дегӀах хьалвувц саг, кораш дӀакъайлача машенашка а тӀехьа чубоал из. Ахкан замалахь иштта хул укхазара сурт. ХӀаьта шеллалца массаза тӀоадал латташ, паргӀата дӀа-хьа ваха аьттув хилац. Проезжий никъ болаш моттиг яц ер, ну, хӀаьта Даьла мел доал, Даьла де а, массо саг ший гӀулакхе ваха а, ва а, бер ишколе даха а, Даьла денна а, наьха гӀулакхаш хила ма хилий. ХӀанз хӀаьта а массанахьа даха дезаш да, дахка дезаш да, монта дикан латта дезаш да. Цхьаккха тайпа цӀена маьчий кога а йохна, машина тӀа хий дӀатӀа а тоьхна, укх наькъа тӀа гӀолла Ӏохьалдаха йиш йолаш дацар тхо, тахан лоархӀ ер де кхаччалца. Укх наькъа тӀа асфальт бала аьнна, республика кулгалхочунга дехар дир юртарча маьждига имам волча Хадаев Аббаса. Ер бутт дӀаболалуш дӀа-хьа мехкацара къамаьл яха программа йодача хана эфире кхайкадир цу проблемах дола видеохаттар. Мы надеемся, что вы сделаете всё возможное, чтобы решить эту проблему. Обязательно посмотрим, записал и эту дорогу, посмотрим, и эта задача стоит перед Ингушавтодором. Ну и для жителей села говорю, что мы в этом году, Дала аьннадале, начнём уже, по крайней мере, земляные работы, в следующем году там завершим, в том числе строительство дошкольного учреждения. Только единственное, я там ещё раз дал поручение, где мы это будем делать, или в районе школы, где сейчас новая школа, или же в районе старой школы, это в центре села. То есть посмотрим, как удобнее жители, как они выберут, так мы и сделаем. А по дороге, я думаю, что мы в этом году там решим эту задачу. Мехкацара къамаьл хиннача шоллагӀча дийнахьа укхаза вена хилар вице-премьер Оздой Бахаудин. Моттигерча администраце кулгалхочунца къамаьл даь, наькъа тӀара белхаш чакхдаккха бехктокхаме вар белгалваьккха, асфальт Ӏобилла беза ха белгалдаьккхар цо. Кастлуш гӀишлон техника гучаяьлар укхаза. Тхо диъ ди хургда ер болх дӀаболабе. Шин-кхаь дийнахьа, диъ дийнахьа укхаза основани кийчъяьй, шоана гуча тайпара. Следом основани кийчъяь цхьа участок, цхьа метр 500 хьакийчъеш а, следом асфальт болабаьб акхар. ХӀанз акхар на сегодняшний день Ӏобилла асфальт где-то метров 800 ба. 6 метр шера ба керда никъ, 10 сантиметр болча асфальта кӀал ул 30 сантиметр жагӀа. ГӀишлонхоша яхачох, эггара кӀезигагӀа 8 шера улларгба керда никъ. Нийса ах болх чакхбаьккха баьннаб. Цхьа шийтта единиц техники тхо задействованы, общей сложности дӀалаьрча. Асфальт хьабахьаш, тхоай спецтехника. Юртара ши моттиг хотташ болча кертарча наькъах ба ер. Школе, амбулаторе, моттигерча библиотеке, культура цӀагӀа баха хала хиннад шин оагӀорахча наха. 2 километр никъ хиннаб геттара воча хьале. Хала дар-кх лела. ХӀанз мел атта ду, мел хаза ду из да. Цул хаза хӀума дац цхьа а. Паччахьна Даьла раьза хийла ала ловра дар-кх сона да. Дала сий долда цунна, везан Даьла. Цул совгӀа юртарча маьждиге дӀатӀабодача наькъа цхьа дакъа тоаде дезаш ба гӀишлонхой. Нагахьа санна хоаттам мегаш хуле, кхо-диъ дийнахьа йисте бувла лаьрхӀ цар. Могашнаькъан Залина, Дулахнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Терроризм, экстремизм оалача зуламах вай кхувш боагӀараш хьокхалу боацаш, цу дешай маӀан царна кердадоаккхаш Магассерча лицее вӀашагӀкхетар дӀадихьар дина Ӏаьдала викалаша. Ховш ма хиллара, дунен хам а, цун хало йийза боаца кегий нах ба таханарча дийнахьа цу харцача наькъа болараш. Цхьаццабараш наркотико е кхыйолча корта болх беш йолча молхаш Ӏехабу. Из тайпа зулам вай наькъа хургдоацаш, даьша-ноаноша вай къонача тӀехьено дукхагӀа синтерко еза дувцаш я тха аргӀанара сюжет. Каст-каста хоза дукханешка хоам барах йолча средствашка гӀолла наьха сатем боабеш, цар вахаре кхерам боссаш дола терроризм, экстремизм оала дешаш. Масса йолча метте дикагӀархой нийсача новкъар баь хаар зуламхой тоабан юкъе оза тарлуш дола хӀамаш. Из деррига бакъдер сий долча Къуръано цу хьакъах фу йоах дувц дина викалаша. Уж тешаме доацача хьехамашка ла ца дугӀара тӀахьийхар цар кегий нах. Цу зуламца къовсам лоаттабеча гӀулакха юстара ца бовр дийхар дешархошкара. Охьарцани оаха бувцаш бола болх наха юкъе зулам мегаш доацаш хилар а, наьха цӀий Ӏодахийтар хьарам хилар а, бусалба саг вер хьарам хилар а, наха юкъе ший санна волча сага сий лораде дезаш хилар а, цун цӀий лораде дезаш хилар а, из хьарам хилар а. Наха юкъе хьалох хӀаране ший-ший дунен моттиг. Цу балхагахьа лоархӀаме дакъа лоацачарех я школа. Профилактически къамаьл даь ца Ӏеш, дешархой фийла хилара а, тешаме ца хетача нахах лорабалара а, шеко йола хӀама бӀаргайча, из латта моттиг боккхагӀбарашта йовзийтара а, уж тӀахьекхаш да дӀадихьа вӀашагӀкхетар. Уж шаьшта Ӏеха ца байта хьажа беза массаза а. Ала деза, из деррига дешархоша шоаш дика кхетадолга. ДукхагӀа бола кагирхой дӀачуӀоагӀъенна ший уйла йолаш бац, малаш ба ца ховш нахага ла а дийхе, царех тийшаде дӀаболх. Бусалба дин дицду, цул совгӀа цох мел доккха зе доаллад, шоашта а, гаргарча наха а мел боккха бала бу а кхетадац цар. ВӀашагӀкхетаре хьаьшаша хьоахадаьча хаттарех дар наркотик йоалача молхаш дегӀа дер дола доккха зе. Болх хьабеш ба, профилактически мероприятеш, дий хьона, оаха дӀа-хьа, совещани, сбораш, моттиг хилда, дий хьона. Аьттув болаш моттиг я вай. ХӀанз пока, дий хьона, у нас, вай республике цу гӀулакха, дий хьона, алхьамдулиллахӀ, болх дика дӀабодаш ба. Зулам хьахьокхалу доацар тешаме цох кӀалхарваьнна вац цхьаккха а. Бакъда наркотиках лоравала хӀаране ший-ший нийскъоацилга белгалдаьккхар дешархошта. Цудухьа геттара лоархӀаме да нийсача новкъа бола нах мара шийна уллув ца балийтаре, кхоанен уйла яц зуламах юхакхетаре. Лирик, наркотикаш, хӀамаш использовать деш йола нахага ала безам бар са: дӀаяха уж наркотикаш, лирикаш, царех пайда баргбац шоана. Шоай марха кхаба, шоай ламаз де, шоай цӀагӀарчарга хьажа, царга хьажа дезаш да шо, цар са дуаш даха шо. Дай-ноаной санна, лорий а, хьехархой сатем боабер дукха яржаш латт аптечни наркомани. Каст-каста Ӏочукхувла дарбан чура из зулам бахьан долаш дегӀ кӀалдиса кегий нах. Духхьал лорашка къовсам латтабарах дӀадоалаш дац кхувш боагӀарашта юкъе даьржа а, тӀехьагӀа даржа тарлуш дола наркотически зулам. Лораша а, хьехархоша а, бокъо лораяра йолча органа болхлоша а, бахархоша а, иштта дина викалаша а, массане цхьа барт баь чӀоагӀа духьале лоаттае еза цу хӀаман. МоллагӀа корта бахабой дола хӀама, из къаракъ санна хьарам долаш дола хӀама хилар, чӀоагӀагӀа цо зе деш хилар, саг цунах зависимый хилча, цунах зулам доалаш хилар, иштта уж хӀамаш белгалдир оаха цу кегийча наха. Гулбеннарашта хетачох, тайп-тайпарча кружокашка ухаш, дешар йистедаьлча, мукъа мел йола ха пайда болаш дӀаяхьарца аьттув хургба бер цу зуламах лораде. Башхало яц моллагӀа говзалхошта а. Иштта диц де йиш яц профилактически мероприятеш массаза дӀакхахьа езалга. МутӀалнаькъан Жимсари, Гайсанаькъан Лейла, Далинаькъан Адам, «Керда хоамаш». «Единая Россия» оалача партий проекта гӀолла шахьар хьалтоадара йолча программах тоаеш я Наьсарера керда хьайийлла парк. 7 миллион да шахьара хьал эргадаккхара хьахьожадаьр. ХӀаьта цу рузкъа духьал салоӀа моттигаш тоаяь ца Ӏеш, дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀеной ковнаш эргадаха лаьрхӀ. Дувц МутӀалнаькъан Жимсари. Шахьара администраце йолча дагӀа наьха цӀенош Наьсаре эггара хозагӀа йолча моттигах лоархӀаш да. Массаза вӀаштӀехьадалац гӀала юкъе иштта къаьстача фусаме ваха. ДукхагӀа болча дезала массех тӀехье кхувш хьайоагӀа укхаза. Цудухьа укх метте хулаш мел дола деррига хувцамаш царна бӀаргагуш хул. Шахьар хьалтоадара лаьрхӀача программага гӀолла август бутт чакхбоалаш дӀаболабаьб Наьсарера болх. ХӀанзехь гуш да укхаза цхьацца хувцамаш. Моттигерча бахархой лоӀамаш теркалдеш дӀахьош да деррига белхаш. Масала, аллея мел я гӀандаш ца оттар дийха хиннад цар. Ши моттиг салаӀа белгалъяьккха, е цар гӀаш лелийтай моттигерча Ӏаьдало. Укхаза вахаш ва цӀадаьхкача хана денз. Е администраце укхаза е болх бе аьнна хьабаьхкача дийнахьа денз хьатӀабаьхка, хатта-хатта, укхаза хьо Ӏохайша дац, из дац Башир. Е болх бе доаккх тхо, геттара чӀоагӀа бакъахьа ба, хоза хургба, массаза дагабаьнна, мишта хилча бакъахьа дер яхаш шоаш хӀаране. ХьатӀабоагӀаш, хоатта-хоатташ ехаргбац лоалахоша ер болх хьабеш латт. ЧӀоагӀа, геттара чӀоагӀа бакъахьа хет тхона ер хьабеш латташ. Хоза гӀандаш оттаду, оза оттаду, хьал ма оттаду. Укх юкъе кхаж особенно эшаш хӀама дац тхона. Рублёвки кхер. Рублёвки доагӀар доал-кх укхаза. Хоза тоаеш латт чӀоагӀа. Аллеяш лаьрхӀа ши доазув белгалдаьккхад укх районе. Бакъда наькъаш сов диза хиларах цӀен гаьна-даьнна ловза бакълуц берашта. Цудухьа салаӀа моттиг вӀаштӀехьаяьккхалга хьежа зӀамагӀбараш. ХӀанз аллейка йисте йоаллар, велосипедаш хехкаргья, вагӀус, гироскутераш хехкаргья, роликаш хехкаргья, сакъердам бокъ укхаза. Наькъаш кийчдаь даьннад, белгалъяьхай салаӀа моттигаш, дӀаяьхкай фонараш. ГӀандаш дӀаувцаш, лаьтта Ӏодилла бай дӀабер да хӀанз дисар. ХьатӀадоагӀача шера аьхки кхы а хозагӀа хургья ер моттиг. Ер аллейка укхаза бахача наха тхога Эсмурзиев Мухьмад-Башира цхьа дийша саг вар вай. Цун цӀерагӀа тилла аьнна, дехараш ду укхаза поступать деш. Ну, цхьа определённый процедура ма йий цига чу соблюсти де дезаш. Цар шоай подпись собрать даь, хьашлу городской совете. Цар комиссе чакхдаьккхе протокол, правительственный комиссе йолча хьалдохьийт. Цига чакх ма даьннагӀа, тӀаккха горсовет дозвать ду из. Дала аьннадале из цар дехар чакхдаккха хьожаргда тхо. 2017-ча шерагара 2022-ча шерага кхаччалца ерригача Россе дегӀайоалаеш я шахьар хьал тоадарах хетаяь проект. Цу пхе шера дукха аллеяш е сквераш Ӏойохка а, дукхаза вӀаштӀардаьча цӀеной ковнаш тоаде лаьрхӀа парте викалаш. Кастлуш эрдадолаш да Наьсарера масех ков. Муталнаькъан Жимсари, Йовлой Зарема, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Ший дезала санна, мехка бахача наха экологически цӀенкхебе кхача лоатта бе а, цунга гӀолла хьаьнала рузкъа Ӏалашде уйла йолаш хьабаьхкаб Аьлий-Юрта баха ЦӀечой дезал. ХӀаьта предпринимателашта гӀо дара йолча фондо новкъостал дарах дагалаьттар кхоачаш хиннад. Таханарча дийнахьа хестараш дӀадодаш ши теплица я цар бахаме. ХӀаьта фермераш из къахьегам хана йоахалга кхы а дӀашербе лаьрхӀ. Дувц Дебарнаькъан Хади. БӀарччара тайп-тайпарча сортах йола помидораш, нарсаш кхаю укх теплицашка. ДегӀа пайда луш дола уж баьцадаараш йоккха хало йоацаш чуэца аьттув ба моллагӀча фермера. Вот цветок, вот они уже, вот видите, вот эти вот бутончики, они вот дают плоды. А вот эти вот листья, они абсолютно бездейственны. Укх даькъ тӀа къахьега йолалуча хана сенгара дӀайолаелла еза уйла кхоачаш хиннаяц ЦӀечой Молатхана. Бакъда ший низах тешаш хиларо, болх бе чам хиларо ший пайда балар. ЦӀена продукташ кхалсага хетачох, эггара хьалха эцархой унахцӀенон эшаш я. Цул совгӀа арахьара товараш кӀезигагӀа хьачукхахьарах йолча политика юкъе а дакъа лоац цо. ХӀанз вай укх теплица чу да, укх чу дӀайийна помидор я, в начале августа дӀайийнай помидор. ТӀаккха хӀанз шоана ма гарра цӀий яла уже гарга енай ер хӀанз. Вот он. ХӀанз цӀий луш латт ер, цаца ер, гой хьона. Болезнеш вообще хиннадац укх чу. ХӀана аьлча, от вредителей эггара кӀезигагӀа молха теха, экологически цӀена хилийтар хьона ер продукт, эггара кӀезигагӀа молха техай укх чу. Тоаде уллача ах гектар лаьтта тӀа къахьегарах дика хьукъам чуийцар къахьегамхочо. ХӀара кӀира 100 кила хиллал помидораш чуэц укх меттера. Эшаш мел долча хӀаманца Ӏалашъю яьй теплица цу гӀулакха. Ерригача республике дукхагӀа дӀаювча хӀамах я нарсаш. Цкъачунна царна дукха терко е езаш санна хет. Бакъда хӀара дийнахьа хий тохаш, кӀезига малх кхетийта беза царна. ТӀаккха геттара дика хургба хьукъам, аьлар Молатхана. Укх чу дӀайийна нарсаш сорт Маша я. Вай ун чӀоагӀа уход еза укхун. Е ханнахьа вовремя корневой, ну, под корень ун молха тоха еза ханнахьа. ТӀаккха, ну, экологически эггара цӀенагӀа йолаш тох. Хьажал, ер, например, вот этот вот листик, хьажал, ожирение листик. Е листик дӀаяккха еза укхун, масса метташка чакхваьнна. Усикаш дӀаяха еза укхун вовремя, чтобы оно силу не, низ бохабоацаш нарси. Ӏай, аьхки шортта хьукъам чуийбар духьа къаьстта теплицаш хьалъярах пайда хургбац. Юртбоахамца дувзаденна цхьацца дола хӀамаш ха деза, е шу дӀадолалуш ясха хиннай моттиг. Ший бизнес дегӀайоалае идея дагайихачул тӀехьагӀа предпринимателашта гӀо дарах йолча региональни фонде каьхат яздаьд ЦӀечой дезало. Из проект дегӀайоалае гӀо дар фермера. Тахан вайна бӀаргагу укх хьабаь болх, мишта хоза болх ба, хоза хӀама дӀайийна, каста цхьа бутт баьлча урожай хьаэцаргья тӀаккха. Тахан укх хьаяхаш ба, дале, нарт хьабаьхке, продукци дӀахьо хургбар. Тахан экологически чисто хилча, цӀена хилча, е вош хьаяь хилча, кхыча регионашка хьаца кхоачаш продукци ма йий тӀаккха. Тхо а раьза да, ер а раьза ба. Таханарча дийнахьа 1000 квадратни метр хиллал боарам болаш ши теплица фермерага. ХӀанз хӀама дӀае кхоачам болаш да лаьтта, бакъда тӀехьагӀа ший боахам дӀашербе, баьцадаре ассортимент эргаяккха лаьрхӀ цо. Дебарнаькъан Хади, Албохчанаькъан Руслан, Коазой Адам, «Керда хоамаш». Иштта дар мехкахой тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, йисте гӀаддайша.